Tere päevast, head kolleegid! Tänase kursuse teemaks on, kuidas tasandada gümnaasiumi astmes tekkinud lünki. Me ju kõik väga hästi teame, et kaks viimast õppeaastat on meil tegelikult olnud lünklikud. Üle-eelmisel õppeaastal, ju märtsikuust kuni õppeaasta lõpuni lapsed koolis ei käinud, olid ulaõppel ja eelmisel õppeaastal, no praktiliselt pool aastat oli lapsed kodus. Tõsi, see küll regiooniti oli erinevalt, et võib-olla siis mõnes maakonnas oli seda ulaõppe aega natukene vähem, aga mõnes rohkem. Aga no nii jämedalt öeldes pool aastat ei saanud me normaalselt koolitööd teha. Ja see on kindlasti ka jätnud oma jälje ja ma üritangi nüüd siis veidi omalt poolt selgitada, et kuidas me neid tekkinud lünki võiksime siis likvideerida, aga loomulikult on siin igaühel oma mõtted ja nii, et kui me need mõtted nüüd kokku paneme, siis saame ka mingisuguse sellise positiivse tulemuse. Nii et mina olen Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja. Ja alustame siis algusest, et millest need lüngad on tekkinud ja mis siis juhtus. Ma juba seda korra rääkisin, et üle-eelmisel õppeaastal märtsis kuni õppeaasta lõpuni me ei saanud korralikult koolis käia ja eelmisel õppeaastal, no loomulikult siis kusagil novembrist, detsembrist, maikuu keskpaigani. Nüüd kui alustati siin ulaõppega, just nimelt siin märtsis, eks ole, see oli üle-eelmisel õppeaastal, siis ju tegelikult kõigil meil kogemust puudus, et kuidas seda ulaõpet korraldada. Iga üks tegi, iga kool tegi seda täpselt oma enesede tarkuse järgi ja HITSA, eks ole, kes oleks siis pidanud nagu õpetajaid juhendama, ärkas alles siis kaks nädalat pärast ulaõppe algust, nii et alguses olid siis, noh, võiks öelda õpetajad ka nagu ula peal. Mina ise alustasin tõsi küll esimesest päevast alates ja leidsin väga lihtsa lahenduse. Kasutasin Facebooki ja veebikaamerat. Nüüd loomulikult nooremate klasside puhul alati tekib siis see küsimus, et kas nemad Facebooki võivad kasutada. Aga mul siis sellel õppeaastal nii noori ei olnud, nii et kõigil oli see Facebooki kasutamise võimalus olemas. Ja tegin lihtsalt siis Facebooki otseülekande. Nüüd loomulikult see ulaõppe on toonud kaasa siis selliseid kummalisi olukordi ja noh, näiteks ma siin toon ühe näite, et Tallinnas ühes X-koolis sellel üle-eelmisel õppeaastal ma isegi ei saanud aru, kas seal matemaatikat üldse siis märtsist kuni mai või tähendab just nimelt mai lõpuni üldse õpetati, sellepärast, et kui mul tuli üks õpilane, kes soovis hakata saada lisatunde, siis selgus, et 11. klassi alguses alustasid temad vektorite ja joonevõrrandiga, mis tähendab seda, et see kursus oli 10. klassist jäänud täiesti tegemata. Miks see nii oli, ei oska mina öelda. Ja loomulikult, eks ole selle asja siis lõptulemus nüüd oli see, et 11. klassis jõuti siis eksponent ja logarit võrranditeni. Tegemata on siis trigonomeetrised võrrandid, kogu see trigonomeetri osa ja ma ei räägi siis tuletisest ja tuletise rakendustest. Nii et mis saab 12. klassis, selles koolis on minu jaoks täiesti ebaselge, sest 12. klassist kõik need kursed läbi võtta ja harjutada riigi eksamiks, see ei ole nagu eriti reaalne. Aga no vähemalt ühes koolis oli see olukord selline. Nüüd kindlasti on siis ka selliseid koole, kus jõuti kõik teemad läbi võtta, aga no vähemalt mina oma kogemusest võin küll öelda, et eelmise aasta 10. klass näiteks, no need õpilased, kes õppisid 10. klassis, nad osalesid küll Zoomis tundides,
aga nende teadmised tegelikult, eks ole, kui me maikuus kokku saime, olid ikkagi hästi pinnapealsed ja ulaõppe ja siis ikkagi kontaktõppe tulemused on kardinaalselt erinevad. Nii et mida siis nüüd teha? No, osades koolides muidugi oli ka niimoodi, et veebitunde praktiliselt ei tehtud, anti õpikust lihtsalt ülesanded ja siis tehti kontrolltööd. Õpilased tegid kodus, ainult et seal tekkis siis loomulikult see küsimus, et kes need kontrolltööd reaalselt ikkagi lahendas. Ja oli ka selliseid juhtumeid, noh, need on sellised kurvad juhtumid loomulikult, et anti lihtsalt siis lingid minu õppevideotele ja et vaadake neid Allar Veelma õppevideosid ja õppige siis nende järgi, noh, võtke siis õpik ka appi. Et kas selline asi on piisav? No minu meelest mitte. Nüüd mina tegin ise aga niimoodi, et ma sain praktiliselt kõik teemad käsitletud ja enamus tunde ma tegin Zoomi vahendusel, aga siis üks tund nädalas, see oli tavaliselt siis reedene päev, tegin ma konsultatsioonipäeva ja siis ei toimunud ühtegi Zoomi tundi. Ja siis me tegime niimoodi, et kuna õpilasi ju kooli kutsuda ei tohtinud, no tervet klassi, siis oli lubatud ju teha niiviisi, et erivajadusega õpilased võivad tulla siis kooli. Ja kõik 12. klassi õpilased, ma nimetasin siis erivajadusega õpilasteks, sellepärast, et neil olid erilised vajadused, mis seisneb ju selles, et neil on ees riigi eksam. Ja direktor siis loomulikult ütles mulle, et kui ma suudan seda teha niimoodi, et keegi eriti ei näe ja üle 8 õpilase korraga klassis ei ole, et siis ma võin selliseid asju korraldada. Ja nii ma tegin. Nüüd teiste klassidega oli täpselt see reedene päev samuti, aga ma kutsusin kooli ainult osa õpilastest. Kutsusin need, kellega oli siis võib-olla kõige rohkem probleeme ja kes edukalt hakkama said, siis nemad olid ikkagi kodus, nii et neid ma kooli ei kutsunud. Nii et konsultatsioonid tegin ainult siis nõrgematele õpilastele. Ja nii nagu ma 12. klassi kohta rääkisin, et siis nendega enamus harjutamist ikkagi oli koolis, aga siis väikestes gruppides. Ja alates siis kusagil seal aprilli algusest me niimoodi tegime. Ja noh, riigieksami tulemused saime me siis üle riigi keskmise, nii et aga ma pean ütlema ka, et oli selline tugev klass. Nii, ja nüüd kui vaadata siis gümnaasiumi veebimaterjale, et mida siis siin ulaõppe ajal sai kasutada, siis ega ju veebiõpikuid tasuta kasutamiseks, ehk siis neid õpikuid gümnaasiumi klassidele praktiliselt ei ole. No ma ei hakka rääkima seal ühest Avita komplektist, mis on ka mitte täielikult üles pandud ja kuna selles komplektis on nii palju vigu, et seda komplekti kasutada on ohtlik selles mõttes, et lapsed võivad asjad valesti meelde jätta, siis loomulikult ma seda ka ei kasutanud ja kasutasin siis teatavaid digiõppe materjale, aga ma arvan, et neid olete ka teie kasutanud. Nii et see oleks nüüd selline hästi lühike siis sissejuhatus ja hakkaks rääkima siis nüüd sellest, et kuidas nüüd edasi siis liikuda. Et kuidas me nendest lünkadest üle saame. See kursus oli mul planeeritud teha augusti lõpus ja sel hetkel me veel täpselt ei teadnud, et mis hakkab juhtuma. Ja ma nimetasin siis kollaseks stsenaariumiks siis seda, et lapsed saavad koolis üldiselt olla, on üksikud puudujad, aga no mitte üle poole klassi. Ja mulle tundub, et hetkel me olemegi sellesse kollasesse stsenaariumisse täpselt välja jõudnud. No jättes välja nüüd mõned erandid, kus siis on terved koolid kinni pandud, aga neid koole on vähe. Oma kooli kohta ma saan öelda, et meil on praktiliselt igast klassist
on üksikuid puudujaid, on lihtsalt haigestunud õpilasi, aga on ka neid, kes on siis koroonaga. Ja kuna nüüd vaktsineerituse tase on meil piisavalt kõrge, siis keegi pole nüüd pidanud koju jääma nendest vaktsineeritud õpilastest. Nad testivad ja kui nad on negatiivsed, siis on kõik okei. Ja kui nad on positiivsed, eks ole, no siis on nad mõned päevad kodus ja teevad kordustestimise. Nii et üldiselt, eks ole, selle kollase stsenaariumi korral toimub siis tavapärane õppe. Ja me oleme kokku leppinud ka siis sellise asja, et kui õpilane ei ole vaktsineeritud, siis meie talle mingisuguseid digitunde ei tee. See tähendab seda, et sellisel juhul on lapse vanemal vastutus oma lapse õpetamise eest selles mõttes, et kui last vaktsineeritud ei ole, mingil põhjusel ei lase vaktsineerida, siis järelikult vastutab ta ise. Nüüd palju on räägitud ka hübriidõppest, et teeme siis niiviisi, et paneme kaamera klassi ja ühelt poolt siis õpetame justkui klassi, aga teiselt poolt näitame siis pilti klassi tahvlile, et need, kes siis on kodus, et need saavad siis vaadata ja kuulata, et mis siis klassitoas toimub. Mina suhtun sellesse ääretult negatiivselt ja väga lihtsalt põhjusel, et siis ma pean nagu ennast pooleks rebima, ühelt poolt ma pean ju klassi õpetama ja teiselt poolt ma pean siis olema seal tahvli ees, kuigi ma seal võib-olla olla selle, kelle just ei tahaks ja pean ka jälgima seda, et kas mõni õpilane on siis Zoomi mulle näiteks kirjutanud mõne küsimus, et ma peaks talle siis vastama. Et ma pean sellist olukorda suhteliselt ebanormaalseks ja pigem ma teen siis seda, et ma salvestan tunni. Ma salvestan tunni ja panen materjali näiteks siis üles kas või YouTube'i. Või siis teine võimalus on see, et ma salvestan tunni Zoomiga ja annan selle linki. Nii et on siin nagu kaks võimalust. Nüüd YouTube ülespanekuga loomulikult on see risk alati, et seal võib mõni lapsevanem hakata nurisema, et mõne lapse hääl on kuulda ja midagi sarnast. Ja siis ma olen pannud üles YouTube'i sellisel viisil, et need videod ei ole avalikud. See tähendab seda, et need on siis niimoodi üles pandud, et neid leiab üles ainult see inimene, kes teab konkreetselt linki. No täpselt nii nagu meie kursusega. Nüüd hullem stsenaarium on punane stsenaarium, mille korral kooli pannakse mingiks ajaks kinni ja hakkab jällegi toimuma ulaõppe. Nii et sellisel juhul siis see minu jutt muutub osalt öeldes mõtetuks, et ega me sellisel juhul ju mingisugused lünki siin eriti likvideerida ei saa, pigem tekivad uued lüngad juurde. Nii et no loodaks nüüd väga, et me selle punase stsenaariumini välja ei jõua, et me saame ikkagi koolid lahti hoida. Ja kui nüüd hakata edasi vaatama, siis et kuidas me siis nüüd saaksime seda mahajäämust likvideerida ja ega siin üldist retsepti ei ole. Kindlasti on lugu ju selline, et igaüks teeb oma moodi. Mina võin teile siin rääkida oma variandi, et kuidas ma nagu soovitaks teha. Aga kui teil on mõni parem variant, siis loomulikult kasutage seda. Nüüd ma alustaks nagu nendest õpilastest, kes tänavu sügisel tulid 10. Klassi. Et me peame arvestama siin paari asjaga. Et kuna nüüd kaks varasemat aastat on olnud neil ulaõppe, no kas siis siin üleeelmine aasta, eks ole, märtsist kuni mai lõpuni, kui sa kooli jõudnudki, ja eelmisel aastal, eks ole, siis noh, kuidas kusagil, aga jämedalt öeldes pool aastat. Ja me peame arvestama sellega, et need 10. Klassi tulnud õpilased on ilmselt 8. Klassis geomeetria teemad õppinud piisavalt pinnapealselt, sest ega see ulaõppe tulemus ja kontaktõppe tulemus ikkagi sama ei ole, see on päris selge. Nii et kõik need 8. Klassi geomeetria teemad, mis olid seal alates märtsist kuni mai kuuni, need võivad olla omandamata või kui on omandatud, siis on, noh, ütleks moodi, pinnapealselt. Nüüd need 9. Klassi teemad
Loomulikult said eksamiks ettevalmistuse käigus kindlasti üle vaadatud. No loomulikult täisnurkse kolmnurga lahendamine Pythagorase teoreemiga sai selgeks. Aga kindlasti jäeti paljudes koolides trigonomeetri osa praktiliselt üldse vahele sellel eeldusel, et trigonomeetriat ju riigi või tähendab siis põhikooli lõpueksamil ei küsita. Ja noh, see on ka hea, et tegelikult ei küsita, seal trigonomeetrias väga palju pole. Ja kogu see trigonomeetria tuleb ju tegelikult kordamisele meil 10. klassi alguses. Nii et kui see trigonomeetria nüüd tegemata jäi, siis midagi hullu juhtub. Nüüd selle täisnurkse kolmnurga lahendamisega. Kui nüüd võeti ainult Pythagorase teoreem, sest mina tavaliselt võtan ise teen niimoodi, et võtan kolm teoreemi korraga, Pythagorase teoreemi, Euklidese teoreemi ja teoreemi kõrgusest, mis annab mulle sellise hea komplekti ja ma saan lahendada siis hulga rohkem ülesandeid võrreldes selle variandiga, kui õpilased teavad ainult siis Pythagorase teoreemi. Tõsi, siin võib nüüd vaielda, et öelda, et aga kuulge, et teoreem kõrgusest ja Euklidese teoreemi kuulu õppekavasse. Tõesti, ei kuulu. Aga neid asju õpetada võib, aga samas jälle hinde peale tagasi küsida justkui ei tohi. Nii et see on selline noh, õiguslik vaakum nagu siin, et igaüks siis talitab selle järgi oma julguse järgi, nii et kas ta siis õpetab neid asju või õpeta. Ruumigeomeetria ilmselt on ka nüüd üks nendest teemadest võib-olla, mis siiski sai ära õpetatud sellepärast, et lapsed said ju mai keskel kooli tulla ja no enamus nendest asjadest vaadati ikkagi üle. Nii et siis nii kõik need prismad, eks ole, silinder, koonus, püramiid. Aga see loomulikult nüüd 10. klassis õppimist mitte kuidagi ei sega, kui nad neid teemasid nüüd väga hästi ei oska. Ja räägime ka natukene algebralistest avaldistest. Need algebralised avaldised on 9. klassi jaoks üks selline suhteliselt keeruline teema. Ja väga paljud õpilased tegelikult ei saagi neid asju selgeks. Ja kui me seal nüüd veel üle pingutame, siis on tulemus veel hullem. Nii et kui nüüd algebralised avaldised 9. klassis võeti läbi pinnapealselt, tehti selliseid lihtsamaid harjutusi, siis ma ütlen ka selle kohta, et midagi hullu ei juhtu, sest algebraliste avaldistega tegelikult me alustame ju 10. klassis, no praktiliselt algusest peale. Nii et ütleme, et see 10. klass nüüd, kes sel sügisel alustas, me teame, selle 10. klassiga on mõned nõrgad kohad, eriti, mis on siin 8. klassi geomeetriaga ja 9. klassi mõningate teemadega. Ja minu soovitus on siis nüüd selline, et mida on täpselt ma ka tegin, et 10. klassi alguses kõigepealt me kordasime 2 nädalat praktiliselt. Nii et kuni siia maani ma olen nüüd korranud ja ma teen tasemetöö. Teen siis 10. klassi alguses tasemetöö, kuhu ma panen sisse siis kõik põhikooli sellised olulisemad teemad, mis ma olen siis ka loomulikult korranud. Ja rõhk on siis nendel teemadel, mille puhul mul on võib-olla selline kahtlus, et need asjad ei või olla, võib-olla ei ole selged. Asi on selles, et 10. klassi tulevad ju õpilased väga erinevatest koolidest. Ja mul pole õrna aimugi selle kohta, et mida nendes koolides tehti. Oma õpilaste kohta ma tean täpselt, et mida ma tegin ja mida ma ei teinud. Nii et ühesõnaga nende lastega on mul pilt nagu klaar, aga teiste puhul mul on nagu ülevaade puudub. Ja sellepärast selline diagnostiline tasemetöö, mida ma isegi numbriliselt ei hinda, vaid vaatan ära, et milliste teemade juures on kõige rohkem probleeme, et järelikult siis edaspidi ma pean pööramagi rohkem nendele asjadele tähelepanu. Nüüd, mida ma kindlasti sellesse tasemetöösse ei pane siis 7. klassis õpitud võrrandeid, eks ole lineaarvõrrandeid, sest
noh , need asjad peaksid ikkagi selged olema ja algebraavaldisi . Algebraavaldisi loomulikult ka ma ei pane , sellepärast et neid me hakkame õppima ju alles 10. klassis korralikult . Ja kui nad 9. klassis neid selgeks ei saanud , midagi hullu sellest ei juhtu . Küll aga panen ma loomulikult ruutvõrrandi ja ruutvõrrandi korral mina siiski eeldan seda , et põhikoolis on ära õpetatud ruutvõrrandi üldine lahendivalem ja ka taandatud ruutvõrrandi lahendivalem . no me oleme siin erinevatel kursusedel pikalt vaielnud sel teemal , et kas ikka peab taandamata ruutvõrrandi lahendi või tähendab , vabandust , taandatud ruutvõrrandi lahendivalemit teadma või on juba väga hea see , kui õpilane teab seda üldist valemit . no ma ütleks niiviisi , et need õpilased , kes gümnaasiumis ei jätka , nende puhul tõepoolest , kui nad teavad ühte valemit , see on väga hästi . kui aga tuleb õpilane gümnaasiumisse ja ta ei tea taandatud ruutvõrrandi lahendivalemit , no siis ma võtan oma kohustuseks see ära õpetada . sellepärast , et väga tobe on lahendada taandatud ruutvõrrandeid taandamata ruutvõrrandi lahendivalemi abil . no vähemalt see on , selline on minu seisukoht . nüüd mittetäielikud ruutvõrrandid . kõik mittetäielikud ruutvõrrandid lahendatakse ju erivõtetega ja neid erivõtteid , need õpilased , kes tulevad 10. klassi , tegelikult peavad valdama . et ei ole ju normaalne , et me lahendame näiteks võrrandit X ruut miinus 4 võrdub nulliga , lahendame siis üldise ruutvõrrandi lahendivalemiga , et see kohe ei lähe mitte . nii et ruutvõrrandeid ma kindlasti seal tasemetöös kontrollin , aga lineaarvõrrandeid ma sisse ei topi , sest et nendega on asi enam-vähem korras . nii , küll ma panen sisse ka täisnurkse kolmnurga lahendamise , hulknurga kohta ülesanded , tasandiliste kujundite kohta ülesanded ja ka tekstülesanded . see on siis ja vot see tekstülesanded nüüd on selline , kus on tekstülesanded siis nii lineaarvõrrandi koostamise kohta , ruutvõrrandi koostamise kohta kui ka siis lineaarvõrrandi süsteemi koostamise kohta . ma mõtlesin väga sügavalt selle asja üle järgi , et kas seda tasemetööd tasub teha ja millised teemad sinna sisse panna , aga otsustasin , rääkisin ka õppealajuhatajaga ja otsustasime , et me selle ikkagi teeme , et saada siis üldine pilt ja vaadata , et mis teemad on siis need , mille puhul ilmselt ma selle 10. klassi jooksul peaksin veel siis tähelepanu nagu , millele peaksin tähelepanu pöörama . nüüd loomulikult tekib kohe küsimus , et kuulge , et ma olen 2 nädalat ära raisanud , no jutumärkides küll . ja et kuidas ma siis selle ajaga nüüd siis välja tulen , eks ole , et ma peaksin no siis kusagilt midagi kokku hoidma . no ja tõepoolest ma seda nüüd räägin ka teile . nüüd , kui see kuni rakendub see kollane stsenaarium , et enamus õpilastest on koolis , siis sellisel juhul kõik kursused ma võtan õiges järjekorras . kursuste järjekorra muutmine on alati teatav risk , sellepärast et meie õpilased liiguvad väga palju , lähevad ühest koolist teise . ja kui ma nüüd kursuste järjekorda muudaks , no 10. klassis ei tule see eriti kõne alla . küll aga võib tulla see näiteks 11. klassis . aga sellest ma räägin natukene nüüd hiljem . nii et 10. klassi puhul ma võtan siis kollase stsenaariumi korral kõik kursused täpselt selles järjekorras . ja kui nüüd rakendub punane stsenaarium ehk siis lapsed aetakse jälle koju , siis loomulikult peab vaatama , et millele me siis tähelepanu pööraks . arvu hulkade juures loomulikult , eks ole , no seal saab natukene kokku võtta neid teemasid . aga just reaalarvude piirkondade märkimine , võrrandi lahendamine täies mahus , siin ei ole mitte midagi teha . siin tuleb üle vaadata nii lineaarvõrrand , ruutvõrrand kui ka murdvõrrandi lahendamine . küll ma aga jätaks 10. klassis võib-olla siis tegemata tekstülesanded . ja väga lihtsal põhjusel . ma olen tihtipeale teinud nii , et ma olen 10. klassis lahendanud osa tekstülesandeid ja osa olen jätnud 12. klassi .
Põhjus on väga lihtne. Kui ma 10. klassis kulutan väga palju tekstülesannete lahendamisele, siis 12. klassi alguses või seal keskel, kui me hakkame juba kordama riigieksamiks, siis selgub, et ega see tekstülesannete lahendamine on neil enamusel suures mahus ikka meelest ära läinud. Ja ma pean hakkama tegelikult otsast peale. Nii et tegelikult ma 10. klassist lahendan küll tekstülesandeid ja näitan ära need skeemid. Tavaliselt ma teen siis lahendan tekstülesanded üldiselt tabelite abil, et kuidas tekstülesandeid lahendada, aga väga palju ma sellele siiski aega ei raiska. Nüüd, kui ma ütlesin võrrandid, et võrrandid tuleb läbi võtta ikkagi täies mahus, et siin midagi teha ei ole, pääsu ei ole, sellepärast, et kui me jätame murdvõrrandid õpetamata, siis ei saa ka me lahendada ju vastavad tekstülesandeid. Ja tekivad veel teised raskused. Nüüd võrratused. Võrratuste lahendamine tuleb täies mahus läbi võtta. Muidugi nüüd kõik sõltub ju sellest, et kas te õpetate kitsa matemaatika järgi või te õpetate laia matemaatika järgi. Et siin on nagu suur vahe. Aga võrratusi põhimõtteliselt ju 10. klassi tulnud õpilased üldse õppinud ei ole. Ja see tähendab seda, et me alustame tegelikult päris algusest. Nüüd, mis peab saama päris selgeks? Kitsa matemaatika järgi õppijatel loomulikult ruutvõrratuse lahendamine, sellest ei ole kuhugi pääsu. Ja laia matemaatika puhul ruutvõrratuse lahendamine, intervallmeetod ja loomulikult siis ka murdvõrratuste lahendamine, mida ma siia küll kirjutanud, eks ole, aga ka murdvõrratuste lahendamine ja et me neid murdvõrratusi lahendame siis intervallmeetodiga, noh, see on juba oma ette jutt, aga võrratustest pääsu ei ole. Nii et need on kaks sellist teemat, mis tuleb ikkagi nüüd täies mahus läbi võtta. Nüüd ma enne nagu mainisin, et aga vaadake, et kui ma olen 2 nädalat kulutanud, eks ole kordamisele, et ma pean midagi kusagilt kokku hoidma. Ja üks selline kokkuhoidmise koht võiks olla trigonomeetria. Trigonomeetria on ju tegelikult jagunenud ju 2 klassi vahel. 10. klassis on trigonomeetria ja 11. klassis on trigonomeetria. Trigonomeetria õpetamist 10. klassis ma alustan algusest. Ehk siis kõigepealt me räägime ära täisnurkse kolmnurga trigonomeetria, defineerime siinuse, koosinuse, tangentsi. Loomulikult siis võtame, räägime nurkadest, siis hakkame üldistama, eks ole, ja võtame siis suvalise nurga siinuse, koosinuse ja tangentsi. Nüüd, mida natukene siin saab võib-olla lühemalt teha, on siis avaldiste lihtsustamine. Et mõnikord nende trigonomeetriliste avaldiste lihtsustamisega pingutatakse üle ja võib-olla raisatakse seal natukene liiga palju aega. Et tegelikult nende avaldiste lihtsustamine, eks ole, esialgu taandub ju 3 põhivalemile, hiljem tulevad juurde siis ka teised valemid, aga ma väga palju aega võib-olla nende trigonomeetriliste avaldiste lihtsustamise peale ei kulutaks. Et oleksid selged need põhiteisendused ja lihtsamat avaldiste ka peab õpilane hakkama saama. Nüüd valemid. Kuidas keegi? Mina olen tavaliselt siiski 10. klassis trigonomeetria valemid tuletanud. No eriti need 3 esimest, eks ole, et siinuse ruut plus koosinuse ruut võrdub 1-ga, siinuse koosinuse jagatis on tangents ja 1 plus tangentsi ruut on võrdne 1 jagatud koosinuse ruuduga. Need 3 valemit ma kohe tuletan täisnurkse kolmnurga abil, eks ole, ja noh, et õpilased ka näevad, et siis need valemid ei ole mitte issanda kingitus neile, vaid nad tulevad sellise loogilise arutluse käigus. Nüüd, kust saab kokku hoida, on summa ja vahe valemite tuletamine. Ja ma võib-olla sellel õppeaastal jätaks need valemid tuletamata, et näitaks lihtsalt tuletuskäiku. No seda ma saan ju teha, eks ole, kui mul on projektor, ja kui mul on olemas, eks ole, siis valge tahvel, no siis mul on küsimust ja mul on olemas ka digitahvel, mille peale ma saan kirjutada.
aga et me vaataks selle tuletuskäigu üle, aga ei hakkaks tuletama või õigemini ma õpilaste käes siis seda tuletamise käiku tagasi ei küsiks. Et see on nüüd selline koht, mille arvelt saab siis kokku hoida. Nüüd kahekordse nurga valemid. Need ma tuletaks. Sellepärast, et vaadake, kui meil on summa ja vahe valemid olemas. Muidugi nende summa ja vahe valemite juures ma ütlen, et siin tuleb päris palju teha harjutusi. Kui need harjutusi ei tee, siis need valemid ka meelde ei jää. Ja matemaatikas on ikka niimoodi, et kui see laps vaatab nüüd YouTube'is mõnda videot summa ja vahe valemite kohta, siis see on kindlasti üks asi, aga kui ta käsit kirjutab läbi, see on hoopis teine asi. Ja matemaatika õppimisel ikkagi peavad meeled töötama ja peab ka käsi töötama. See tähendab, et ta peab need läbi kirjutama. Et sellest, et ta diivanil lösutades vaatab YouTube'i videot nende valemite tuletamise kohta, sellest on vähe abi. Nii, ja nüüd siis kahekordse nurga valemid. Need valemid me tuletame siis summa ja vahe valemite kaudu. No, õigemini küll summa valemite kaudu, vahet ei ole vaja saa. Ja näitame ära tõepoolest, et siis siinus kaks alfat, kuidas me saame, koosinus kaks alfat, kuidas me saame ja tangents kaks alfat, kuidas me saame. Nüüd poolnurga valemeid. Neid ei ole ka õppekavas ja neid ei ole ma nüüd viimased aastad ka enam õpilastele eraldi näidanud, aga olen öelnud, et kui on kuskil selline avaldis, et siis nad peavad oskama sellised valemid lihtsalt üles leida. Nii et trigonomeetria puhul, eks ole, on vaja siis nende valemite teadmist. Ja noh, need koolid, kes kasutavad minu 10. klassi tööraamatut, see ilmus nüüd sügisel, siis need valemid on kõik seal sisekaanel ilusasti olemas ja me saame siis neid sealt vaadata ja noh, kui õpilane sealt vaatab ja lahendab ülesandeid, no lõpuks need valemid jäävad ka meelde normintellektiga õpilase puhul. Mõnele loomulikult ei jää midagi meelde, aga noh, need on sellised juhtumid, kus me oleme ilmselt ka võimetud, et me ei saa midagi teha. Ja trigonomeetria puhul loomulikult me arvestame veel sellega, et see teema tuleb siis meil tegelikult noh, teises kontsentris 11. klassis. Nii et trigonomeetri arvelt siin natukene saab kokku hoida, et ei pea võib-olla siis kõiki valemeid just seal tuletama. Ma pean just siin silmas siis summa ja vahe valemeid. Nüüd, mis puudutab aga nüüd neid edasisi teemasid, siis vektorid. No, vektorid on isenesest oluline teema ja vektoritega on alati olnud see lugu, et füüsika õpetajad siis kiruvad matemaatikuid, et matemaatikud õpetavad vektorid liiga hilja. Et füüsikud hakkavad ju vektorid õpetama juba mehaanika kursuse alguses, aga meie võtame siis alles, eks ole ju noh, praktiliselt õppeaasta teises pooles vektorid. Nüüd, mida vektorite juures siis saab kokku võtta? No kui te vaatate õpikus, et mis moodi need teemad on seal kirja pandud, mina ise kasutan Leppmani õpikut. Et no õigemini ma kasutasin enda ja siis Tõnsa õpikut, aga need õpikud on lihtsalt nüüd no, tänaseks päevaks ära kulunud ja kordustrükki nendest suure tõenäosusega enam ei tule. Et mul on küll üks klassikomplekt, mida ma saan veel siis õpilasele laiali jagada. Aga üldiselt ma kasutan Leppmani õpikut. Ja vektorite, kui te vaatate vektorite teemasid, siis seal on ta väga ära hakitud. Et tegelikult seal saab mitu teemat korraga kokku võtta. Et üks asi on siis vektorite geomeetriline käsitlemine, geomeetriline liitmine, geomeetriline lahutamine. Eks ole, vektori koordinaadid, vektori enda mõiste ja seda laadi ülesanded, et sealt saab kokku võtta. Ja teine on loomulikult siis kõik tehted vektoritega koordinaat kujul. Ja mina võtan kindlasti sel aastal, teen niimoodi, et panen sellise pealkirja lausa, et lineaar tehted vektoritega ja võtan vektorite liitmise, lahutamise
ja skalaariga korrutamise, võtan kõik korraga kokku, annan need valemid ette ja hakkame siis lahendame nende kohta ülesandeid. Nüüd, noh, ülesannetega on ka täpselt niimoodi, eks ole, et õpikus on hästi palju triviaalseid ülesandeid. Neid peab harjutama, noh, neid saab ka suuliselt teha. Aga selleks, et seda vektorite teemat natukene siis järgmise teemaga siduda, et siis ma üldiselt kavatsen teha niimoodi, et vektorid ja sirgevõrrandid, no täpselt nii nagu need teemad on ka meil riigieksamil, et ma võtan siit teen niivisi, et õpetan vektorid kõigepealt ära, loomulikult vektorite skalaarkorrutis, sellepärast, et skalaarkorrutis, et ta ei pääse kuhugi ja seda on ka füüsikutel vaja tööarvutamisel. Ja kui ma olen vektorite teema lõpetanud, loomulikult ma teen siis mingisuguse kontrolltöö seal, nii nagu tavaliselt, ja sirgevõrrandid. Sirgevõrranditega on nüüd niimoodi, et kõiki sirgevõrrandeid ma ei tuleta. Ja ma näitan kindlasti ära sirgevõrrandi tuletamise, kui sirge on antud kahe punktiga. Lihtsalt, et õpilased näeksid, kuidas tekib üks valem. Ja saame sirge kanoonilise võrrandi. Nüüd need sirgevõrrandeid on ju tegelikult ju rohkem, eks ole, on ju sirgevõrrand siis tõusu ja all koordinaadiga, siis sirgevõrrand kahe punktiga, sirgevõrrand punkti ja vektoriga, sirgevõrrand punkti ja tõusuga, sirgevõrrand punkti ja tõusu nurgaga. Ja mis ma jätaks võibolla tegemata, on siis sirgevõrrand telglõikudes. Et ausalt öeldes sellel võrrandil võibolla on kõige vähem rakendamist võimalusi. Nii et kõiki neid võrrandeid ma ei tuleta, aga võtame küll teatavaks. Ja võt nüüd harjutamise mõttes vektorid ja sirgevõrrandid. Kombineerin kokku ja siin ma soovitaks kasutada siis selliseid ülesandeid, no, mis on riigieksamil olnud, mitte nende viimaste aastate ülesanded. Need viimaste aastate ülesanded on hästi lihtsad. Ja aga võtaks neid, mis on alates seal 97. aastast kuni seal 2000 võibolla 6. või 2007. aastani, kus olid ikka päris sellised tõsised ülesanded, kus tuli seal sirgetega päris kõvasti möllata ja vektoritega samuti. Nii et tegelikult nende kahe teema arvelt annab kokku hoida. Nüüd ma räägiks natukene ka siis nendest lisamaterjalidest, et mida ma siis lisaks õpikule kasutan. Kümnendas klassis on mul enda matemaatika tööraamat, no täpselt see, mis siis ilmus sel sügisel. Nii et me kasutame siis õpikut ja tööraamatut. Ja kuna meil alati on jutt olnud koolikoti raskusest, siis mõnikord me teeme ka niimoodi, et õpilased õpikut ei pea kaasas kandma ja lahendame ülesanded ainult siis tööraamatust või siis vastupidi, et võtavad kaasa siis õpiku ja võtta siis kaasa tööraamatut. Nüüd lisaks kõigele me kasutame ka siis seda varianti, et kui nüüd õpilased on ikkagi hädas ja mõnest teemast ei ole aru saanud, siis ma olen ikka soovitanud vaadata ka minu õppevideosid ja need õppevideod on kõik kättesaadavad minu kodulehelt. Neid võivad kasutada kõik koolid ja see on täiesti tasuta ja see tasuliseks ei lähegi. Mul on küll siin tehtud pakkumised, paneme need videod taskutarka, aga ma selle mõttega just päris päri ei ole, et kõik asjad teha tasuliseks, sellepärast, et noh, me teame, et sel aastal opik juba läks tasuliseks ja hind oluliselt tõusis võrreldes eelmise perioodiga. No eelmine aastal oli muidugi tasuta, eks ole, aga ma pean silmas seda aega, kui ta oli veel tasuline, nii et minu meelest see hind mitmekordistus. Ja täpselt sama on ka Foxiga. No Foxi ma pole üldse kasutanud, tähendab, et ma ei pea seda mõistlikuks. Et õpilastele ette nähtud 57 eurot, mis on õppevahendite ostmiseks, et me
jagame laiali siis erafirmade vahel ja siis pärast oleme kurvas seisus, et me ei saa õpikuid ega siis ei saa tööraamatuid ega või midagi siis tellida. No tööraamatud tõsi õpilased või nende vanemad ostavad ise välja. See oli nüüd jutt 10. klassi kohta. Kui nüüd läheb kõik hästi, siis 10. klassi lõpuks ajaliselt ma peaks välja tulema. Ja nii, ma lähen korraks veel tagasi siia, eks ole, ja ütlen, eks ole ära, et mida ma siis nagu teen, et alguses ma teen taseme töö, kursuste järjekorda ma ei muuda, siin ma midagi tegema ei hakka. Nüüd, kui tuleb punane stsenaarium, siis kõik hakkab selguma töö käigus, mitte midagi siin ette ennustada, absoluutselt ei ole võimalik. Aga võt need võrrandi lahendamised ja muud asjad, need tuleb teha ikkagi täies mahus, midagi siin teha ei ole. Nii et ühesõnaga, ega me siin 10. klassi arvelt nüüd midagi kokku hoida ei saa. Aga nüüd need lüngad, mis on tekkinud varasemate aastate jooksul, võt need tulevad välja tegelikult ülesannete lahendamise käigus. Et ja need tulevad välja just siin, kui me hakkame kasutama siin vektorite teemat võtma ja sirge võrrandeid. Vaat sinna me võime juurde pookida ka ülesandeid hulknurkade kohta. Eks ole, no vektoritega on eriti hea ju seda hulknurkade kohta. Et kas õpilased oskavad arvutada korrapärase hulknurga pindala? Kas nad teavad, kuidas arvutatakse korrapärase hulknurga või üldse ütleme siis kumera hulknurga sisenurkade summat ja selliseid asju? Kas nad teavad trapetsi pindala valemit? Kas nad oskavad arvutada rombi pindala valemit ja need asi. Et selliseid asju saab loomulikult siia juurde pookida igale poole ja noh, kas või sirgetega näiteks, et me teeme nii, et meil sirgete lõikumisel tekib romb ja siis tuleb arvutada välja selle rombi pindala. Võib ka loomulikult teha, kui nüüd mõni õpetaja tahab teha niimoodi ja tal on tekkinud aega, et ta võtab näiteks need tasandilised kujundid, trapets, romb, röökkülik, no ja kõik need ülejäänud sinna juurde ja võtab ja kulutab 4 või 5 tundi neile lihtsalt nendele teemadele kordamiseks, siis oleks see muidugi suurepärane. Küsimus, kas selline aeg on olemas, on omaette teema. Et mina pean õpetama siis matemaatikat niiviisi, et mul on täpselt 5 tundi nädalas ja mitte minutitki rohkem ja siis ma pean selle aega hakkama saama. Nii et see oli praegu nüüd jutt siin 10. klassi kohta ja noh, tavakursusest erinevalt, eks ole, kui tavakursuses meil tekivad seal aegalt küsimused, meil tekivad diskussioonid, et siis praegusel hetkel te kuulate nüüd siin minu juttu ja loomulikult mõttes te võite diskuteerida, see sellest ei ole midagi isenesest halba ja ma ei saa rääkida, ma ei saa öelda, et see, mis mina nüüd räägin, on kuldeks ole, minu suust tuleb välja ja et esit ei võigi teha, võib ikka, et iga õpetaja vastavalt oma kogemustele siis seda asja teeb, aga see oleks nüüd jutt olnud siis 10. klassi kohta. Ja sellega me selle esimese siis väikese videoga lõpetame ja teine video tuleb juba siis 11. klassi kohta ja siis kolmas video tuleb 12. klassi kohta ja neljas video on juba siis natukene selline üldine. Nii et ma soovin teile siis kena 3/2 tundi siis Allar Veelma seltsis ja kui te tahate vaielda ja tahate mu käest midagi küsida, siis loomulikult te võite mulle ka kirjutada. Nii et sellega ma panen nüüd selle video korraks siis kinni ja Jaanus saadab teile selle linki, täna ta juba saate seda vaadata ja õhtul saadab Jaanus juba siis järgmised linkid teile. Nii et ma soovin siis kena päeva jätku kõigile. Minu poolt siis nägemiseni.